Ṛebbi yeqqar-d yiwet l'aya: كل نفس بما كسبت رهينة. Yawm lqiyama, kul nnefs ad d-tawi ayen, yeɛni merhuna s leɛmal-ines. Ma ṣeḥḥan, ṣeḥḥan, ma yella ur ṣeḥḥan ara, ad ixelleṣ lɛebd-agi. إلا أصحاب اليمين. Ala أصحاب اليمين. Wigad i yellan muminin. في جنات يتساءلون. Wigad-agi ahl lǧenna, gar-asen wa yesteqsay wa. عن المجرمين. Lmujrimin i sen-isemma Ṛebbi. Amek? ما سلككم في سقر؟ Acu ken-id-iwwin ar dagi, ar times? Saqar d times. قالوا لم نك من المصلين. Ur nelli ara nettẓalla. Walakin acu d-yenna Ṛebbi ɣef wigad-agi? Acu d-inin? ولم نك نطعم المسكين. ولم نك نطعم المسكين. Neǧǧa ameɣbun i laẓ. Ssebba ad tkecmeḍ ar times, teǧǧiḍ ameɣbun i laẓ. ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين إلى آخر الآية. Aya tis snat, Ṛebbi yenna-d mačči kan iṭɛam lmeskin. Ma yella ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara, acu ad txedmeḍ? Ilaq ad twaliḍ wigad yesɛan. Qqaren-as wagi, tagi l'aya d-nniɣ, neqqar-itt ṣṣbeḥ tameddit, walakin ur neẓri ara lmeɛna-ines. Ḥaḍ, ḥaḍ. Yenna-d Ṛebbi: لا يحضون على طعام المسكين ولا يحضون. Ḥaḍ-agi, lmeɛna-ines acu-t? Qqaren-d lɛulama: هو ترغيب من له المال في إطعام المسكين. Ma yella ur tezmireḍ ara, ilaq ad s-d-tḥewṣeḍ. Ad sen-tiniḍ i l'aɣniya, fkem-as i wagi. Ur tsetḥiḍ ara ad s-tiniḍ. Sinon tumineḍ-as Ṛebbi ɛezza wa jall. Tagi aya d tamecṭuḥt, walakin cadida. Ṛebbi yeqqar-d snat n l'aya-agi-s ɣef yawm lqiyama, belli ma yekcem yiwen ar times, Ṛebbi ad sen-yini i lmalayka, ad sen-yini: خذوه فغلوه. Ruḥem cidden-t. فغلوه في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Tumma as-yini: ثم الجحيم صلوه. Tumma as-yini ɣef ayɣer: إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Di surat Lmaɛun i nessen irkelli, Ṛebbi acu d-iqqar fell-as? أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Idan yaḥuḍu, seqsaɣ zgelli-nni yiwen d mmi, nniɣ-as acu-t yaḥuḍu على طعام المسكين. Yenna-yi-d, bac ad twaliḍ belli ur nefhim ara Lqur'an. Yenna-yi-d ad tawiḍ, yeɛni, ayen yesɛa lmiskin-agi, ad s-takreḍ. Amek ad s-tawiḍ? Wayen d ssariqa, wala ḥaǧa nniḍen. Lmeɛna-ines amek i k-d-nniɣ, la, ur tenḥerwaḍ ara deg-s. Teǧǧiḍ akken i meskin ur yečči ara. Ṛebbi ad d-iqqar لا يحض، إذن لا يحث الناس ولا يرغب الآخرين. I yesɛan iṣurdiyen, i wakken ur ttaǧǧan ara ameɣbun bla ma yečča. Ṛṛasul iqqar-d: لا يؤمن أحدكم، ur yettamen ara, إذا كان، يعني، بات شبعان وجاره جائع. Ma yella yeẓra lǧar-ines ulac acu yečča, u netta yečča armi yerwa, wagi yumin-as Ṛebbi ɛezza wa jall. Ɣef wagi d-yenna Ṛebbi dagi: أرأيت الذي يكذب بالدين. Ur yumin ara wagi. أرأيت الذي يكذب بالدين. Ur yumin ara. Idan win لا يهتم بالفقراء, win ur yenḥerwan ara, wagi yumin ara s yawm al-axir. فهو يكذب بالدين. Ṛebbi yenna-d wagi d lḥeqq lmiskin. Yenna-d wagi حق معلوم. Lḥeqq, yeɛni, il est précis. Il est précis, ulac anda ad d-tiniḍ ḥeqq, ilaq ad d-yettwakkes seg iṣurdiyen-inek.